Hello Tiprasa rok, bahai tongbai, kaham kwrwng de tongbai? Chwng tabok baire o kisa phailaijamani, rang kisa de masano, mai kisa de masano hwnwi. Khe tabokni dino to nirok si tongbai na, dogan bon, lama bon, flight bon, train bon. Khe tak chwng oro parani phaidro si kwlai mas kainwi kaitham si hwnkhe chwng para o si kisa solok rok ari rok kisa nai phailaijamani. Para o si kisa solok rok rang rok nai phailaimani, bo si subaiya kho, bo si tak hai khe tani go samung bon, road bon wng phika hwnkhe tak twma sanai ba kho. Hwnkhe oro family bo tongo, chwng tabok khe chwng khe ta Mumbai o kwlai tongo. Pas jona khe tongo, chwrai bo masa tongo, chwrai 2 bosorni oro tongo. Hwnkhe sak chwng nogo de phainai hwnwi phaini naima bo thung lama se bon khai bai ha. Hwnkhe je yaphago rang khoksa khoknwi tongma bo, bo bo kwrwi kha. Tak dogan o baki nai chalaima bo haino 6000, 5000 se kaham hwnkhe tak o agini no rw phai di hai aswk baki no se maliya se wngjak hwnkhe tak chwng mai bo ma chaliya se nai ani yago bo tei 300, 400 aswk se tong si bo bai tei sal bwswk tongnai ba tei salnwi salsani mai chagoni si 200 rok si nang, 150 rok si nang hwnkhe chwng tak ekdom thwilaijak khe ma tonglaikhe. Hwnkhe tak chini loge tongnai, chwng bai room thansa tongnai borok bo ekdom moklaijak, oro bwhwi tongo, bwsa tongo, jotono ekdom chinta nanglaijak, tak bahai khe se tonglainai. Tiprasa rokno ang kisa koimung khe hai si, nirok chwngno chubai di tong, chubaiya di tong, boni samaya joto Tiprasa, joto bikhra, joto kwrwi tangni dino maima se ang tongo, aphano ang je chini kahani chwng gotwi tongmani bono le sai ma rwjaknai hai si. Ang si nirok chwngno haya hini uansuk tongmani baire thangwi tongthok tongo, cha haino ekdom enjoy khaini mai thang hwnwi. Ang bo joto Tiprasa ni bagwi baksa waisa wuisu chengra sajak kok, waisa wuisu bo faltu khe kok sajak, aphano tini khe ang berai ni serious khlaiwi ma sakha. O sikang rogo bo ang kisa kok faltu rok sai rijak khna, aphano ang jotono nakar sango, Tiprasa rokno nakar khaijak bai di hwnwi jotono no. Mai tei bosta ordek si tong sidi sini oro bo tei bosta ordek bai tongma 5 din 6 din khe pai painai pas jona soi jona chaoni tabok. Ang mwkhang rok khe kwrangma sing pai bai se o joto nirok chwngno joto Tiprasa bikhra ma kwrwi Tipra bo samung ma thokya ba hwnwi baire phailaimani. Hinkhe Tiprasa rokno help sango bo santhokya, tamani hwnmale norok bo ang haino kwrwi, ang haino bikhra gwja. Swbale swba, nijeni oro se ogo se mai kwrwi gwnang khe norok khe ba swbano help khlai ma janai ba. Hinkhe ta ani loge masa mangnwi tongo, borok bo kisa kok sa muchungjago. Borokni pocket o bo kisa phano rang kwrwi kha, o puisa rok kaisa thatwi tonglaimani nogo tilangnai hwnwi. Hinkhe nirok bono nailai di kisa. Le oro bwswk nai bai 160, 60 teka rok, 100 rok nai hinkhe nini 500 le rang tong phano le. Le boni 500 bo rang aswk rok sing si ta wng bai sing bahai khe chai tong lai sinai. Hinkhe loge nini para le borok wngkha kisa sai khna le. Ani para khe Ompi. Nini para ni bumung kisa sagra le loge. Ani para khe Ompi, chwng le hai rok si wnglai tongma ba tak. Twma khailai sinai ba. Hai je wngmani pha wnglang si thung hwnwi ma phunuk bai le hai si. Ye khna di, tak nirok nuk tongbai khna, tak chini para ni borok rok oro tak bwswk o wng tongbai. Sikang bariya bo uansuk naijakya, sikang bariya omo tai wngnai hin sikang khe first ni bon wngphuru pha nogo pha phai tongkha, nogo phai khe mai bwtwi pha machai tongo, berma bwtwi phano machai tongo, tak oro chwng berma bwtwi mai bwtwi se machaliya, mai thak naikha, tak ang chini oro room go mairong bwswk kwbang tong bono bo ang tak thangwi phunuknai. Kono mote khe baki maya maya hwngwi 6000 baki kaha dogan baki nai chamung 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 khe si hinkhe tak dogan baki sai tei misi maliya hwnjak hinkhe tak ani yago bo tei rang 400 se tong sio, tak 400 bai 21 din 20 din bai khe kwrwngnai tei yang bo rokoi tongmai ulai nai di mokjak ekdom mokjak yang bo tongo. Omo kaisa ta chongdi, mane oro family tongo, poribar thung tong tongbai. Kisa deng dong he baire phailaijak mani khe tak joto mok laijak. Tma khainai nokni thani tabok. Ani rokno phunuknai bisa chaya khe ulai mairong. Omo mairong aswk no tong sio. Chwng mairong sapta o si, sorry, aste din 10 din khe si Mairung bosta thaisa paipai hinkhe ta omo adas tongsi, adasa singni aswk. Omo bai ta 20 din, 40 din, 20 din, 21 din ma kwrwngnai. Chwng tak twma khe chanai, twma khe tongnai. Aswk bai se thakya kho chwng oro Mumbai o tongwi tei oro local ni Mumbai ni borok rok chwngno twma ho chwng khe China pho. Mane borok chwngno China hwnwi chwng tak phatar bo ma koplokya, phatar koplok khe se corona virus, corona virus, tum log ne corona virus leke aya. Omo tai hwnwi chwng wngjak ta hinkhe chwng baire o bo thang thoya dogan manwi rok na hinkhe bo kisa misa bui kwrwi rogo se manai khe chwngno nukhe se bui khe se khar bai kha oroni borok rok se kirijak bai mani. Chwng age uansugo baire tongnai rokno, baire tongnai rok khe kisa lekha pora gwnang wngnai, hinkhe mane bomo bo India, bomo bo China, bo tai rokno sinai hwnwi chwng uansugo. Kintu o baire tongnai borok rok aswk gwnang wng thang bai kha, aswk rang gwnang wng thang bai kha, haini bagwi swba bo China, swba bo India, bono sa siniliya borok. Chwng bolongo tongnai, chwng o para o tongnai, borok swksa ni borok uansuk nai kha hinkhe lekha pora kwrwi. Tamani hwnmani chwng bolongo tongnai lekha pora kwrwi hwnphano swba bo India, swba bo China aswk rwlai si. Kintu oro town tongnai, seher tongnai borok swba bo India, swba bo China, bono sa borok siniya. Aswk oro North East ni borok India o Pune, Delhi, Mumbai, Kolkata o tongnai. Chini borok North East ni je bukung bara tongnai borok chongo chwng China himang se hwnwi chongo. Hinkhe se oro bwrwi chwrai tongnai borok to haino bujak phano tongbai kha, haduro bai kokjak tongbai, oro ekdom kosto wng tongbai. Hinkhe North East ni borok tei Tripura ni borok borokno kisa help khai thung hwnwi kisa ma koijago. Chwng amo kainwi kaitham se oro dosa wng tongo. Chwng o mai ma chayani bagwi de tension wng sinai, nogo ma phaiyani bagwi de tension wng sinai, hinkhe o bimar no kirimani bagwi de tension wng sinai, tei o oroni borok bai corona virus tobwi phai China borok hi hwnjago. Bono je tension wng sinai, hinkhe chwng tak bokhorok si chubai maliya, tama se khai sinai. Tak nirok uansuk nai di. Ang oro kuchugo ani contact number bo rwnai, please nirok nangkha hinkhe ano call khai bo swng nai mago, jotono no hambai.